Munitsipaallasteaedade ja huvikoolide õpetajate palgad tõusevad tänavu ligi 24% võrra, jõudes taas samale tasemele kooliõpetajatega. Suuremat toetust saavad ka eralastehoiud. Just selles keerulises olukorras selline kasv kindlasti toob neile leevenduse ja meil on ainult hea meel selle üle. Aastal 2026 peaks avalikus kasutuses Tallinnas olema vähemalt 34 täis automaatselt välitualetti ja 11 konteinertüüpi tualetti. Kõigile, kes linnas tualetti peaksid vajama, saab see uudis olema kindlasti meelepärane. Tere õhtus, sõbrad! Kolmapäev, 18. jaanuar, TV3 eetris, Tallinna uudised. Tallinna linnavalitsus otsustas tõsta haridustöötajate ja tugispetsialistide palkasid. Lisaks tõstetakse ka lasteaedade ja eralasteaedade toetusi. Hinnatõusust tingituna on ka eralasteaedadel hetkel keerulised perioodid. Uut õppeaastat kavandades tuleb kõik võimalused kriitilise pilguga üle vaadata. Tänasel linnavalitsuse istungil teatati, et Tallinna lasteaiad, seal hulgas ka eralasteaiad, hakkavad saama linnalt suuremat toetust. Kui mullu oli ühe lapsekohta toetuseks ette nähtud 200 eurot kuus, siis alates selle aasta jaanuarist on see summa 264 eurot kuus. No kindlasti see on selles mõttes vajalik, et see on ju suur abi ikkagi. Toiduainete hinnad tõusevad, mänguvahendite, õppevahendite hinnad tõusevad, õppekäikude hinnad tõusevad, isegi muuseumitesse on juba jõudnud hinnatõus. Igal juhul on eralasteaedadele see päris keeruline periood olnud. Üheks põhjuseks, miks seda toetust tõsta otsustati, on ka palgakasv. Tallinna linnavalitsus kinnitas täna määruse, millega tõstetakse linna haridustöötajate ning tugispetsialistide palkasid ligi 24% võrra. Lasteaia õpetajate ja tugispetsialistide palga alammäär tõuseb 1412 eurolt 1749 euroni kuus ning seda makstakse tagasi ulatuvalt 1. jaanuarist. Kuna see palgatõus oli sel aastal hästi kõrge, siis meie tegime sama oma haridusasutuste töötajatega, nii et siin kohal tõusis nagu ka see number päris märgatavalt. Ja ma loodan, et see on väga hea uudis era lasteaedadele ja lapsehoidudele just sellepärast, et olukord on keeruline. Me oleme nendega kohtunud, me oleme nendega suhelnud sel teemal ja just selles keerulises olukorras selline kasv kindlasti toob neile leevenduse ja meil on ainult hea meel selle üle. Tallinna linn on juba aastaid kompenseerinud osaliselt ka eralasteaedade toitlustust, seda samal põhimõttel nagu ka munitsipaallasteaedades. Alates selle aasta jaanuarist on see toetus 50% suurem kui mullu. Sõimerühmades korvab linn 2 eurot ja 70 senti lapsekohta päevas ning lasteaiarühmades 3 eurot lapsekohta päevas. Tallinn loobub järgjärgult sinistest plastmass tualettidest kõigi mugavustega WC-de kasuks. 2026. aastaks 3 aasta pärast peaks neid linnas olema juba 2/3. Kuigi linn on kaardistanud uued välikäimlate asukohad, uurisime linnarahvalt, kus välitualettidest enim puudust tuntakse. Tere! Uurime tüdrukute käest, et kus kohta võiks Tallinnasse tulla uued välikäimlad? Kuhugi parki näiteks. Ma ei tea, siin samas Vabaduse väljakul oleks ka suht hea. Kus kohas võiksid olla välitualetid Tallinnas? Ma ei tea, võib-olla Vabaduse väljakul. Vabaduse väljakul? Jaa. Uued välikäimlad muide lähevad linnale maksma 0 eurot. Jah, te kuulsite õigesti, 0 eurot. Käesoleva lepinguga me ka suurendame välitualetide arvu. Loomulikult paigaldamine võtab aega, aga suund on valitud. Välitualetide arv peab Tallinnas kasvama. Aastal 2026 peaks avalikus kasutuses Tallinnas olema vähemalt 34 täis automaatset välitualetti, 11 konteinertüüpi tualetti, 8 sanitaarkonteinerit. Möödunud suvel paigaldati juba 107 avaliku tualetti. Seal hulgas 11 täisautomaatset ja 11 konteinertüüpi, 7 randades asuvat sanitaarkonteinerit ja 78 ajutiselt suveperioodiks mõeldud tualetti. Tallinna linn ei hakka eraettevõtjatele ette kirjutama, kas mitte klient saaks nende tualetti kasutada või mitte. Kas aga linnaasutuste tualetid on avatud linlastele?
linnaasutuste puhul need ametid tualetid ei ole alati kättesaadavad puht ruumiliselt, aga loomulikult see ei olnud kunagi probleem, et kui linnakodanikul on vastav häda, siis ka antud juhul linnaasutused tulevad vastu. Kas neid välikäimled on Tallinna linnas üldiselt linnaruumis vähe või neid võiks olla rohkem? No ikkagi võiks olla rohkem. Ega nad silma ei paista. Just. Tervist, ma näen, et välitualetti mõõtmine käib, et siia tuleb Tallinna uus välitualetti. Just. Siia aukots. Aga kuhu veel neid tuleb? Kuhu võiks tulla? Tegelikult hakkab rattateid tegema bussipeatused ringi. Rattateid ja bussipeatust tehaks ümber? Jah, igal pool. Projekteeritakse teist moodi. Kas sinna tuleb välituaalet ka? No, on. Tallinna kesklinnas on alates kolmapäevast rekonstrueerimise tõttu autoliiklusele osaliselt suletud Jõe tänav. Jõe tänava rekonstrueerimine on osa suuremast Jõe ja Pronksi tänavate uuendamise projektist. Alates tänasest Jõe tänava osaline sulgemine linnaliikluses olulist muutust kaasa ei too. Kõige suurem muutus seisneb seal sõiduriidade ajutises vähenemises, aga liiklus seal säilib autode jaoks mõlemas suunas, jalakäijad samamoodi saavad edasi liikuda ja säilib seal parem pööre Karu tänavalt Jõe tänavale. Ummikuid tööde tegemise ajal võib ette tulla ning juhtudel soovitatakse piirkonda vältida või kasutada vaid säppi. Kui vaja autoga sadamasse sõita, on seda kõige mugavam teha reeditee, merepuiestee või põhjapuiestee kaudu. Tartu maanteed ja Liivalaiar tänavat abilinnapea ei soovita. Kuna Jõe Pronksi on loogiliselt ka Liivalaia jätk, siis Liivalaias on loomulik pudelikael, mida muidugi soovitame vältida. Täna vaid uuendatakse, et liiklus oleks tulevikus sujuvam ja keskkonnasäästvam. Nagu iga remondiga ikka tuleb pisut kannatada selleks, et tulemus saaks parem. Hetkel soosib remonditöid ilm ja see võimaldab teha maa-aluseid töid. Seda kasutab praegu ehitaja ära. Kui praegu oleks miinus 20, võimalus seal remondiga tegeleda oleks täiesti teistsugune. Ilmad on soojad, on võimalik ka natuke maa alla minna ja seda ehitajaga teeb. Reedest hakkavad tööd suuremas mahus peale. Rekonstrueerimisega ei uuena ainult teekatte, vaid tekivad juurde laiemad kõnniteed ja eraldi rattatee. Palju tuleb haljastust, ka hakkab tulevikus seal liikuma buss. Tallinna Vesi hakkab biogaasist tootma elektrit ja sooja. Tootmine käivitub eeldatavalt selle aasta lõpus. See aitab Paljassaare jaamal kokku hoida umbes poole võrra oma elektritarbimisest. Paljassaare reoveepuhastusjaamas tekib vee puhastamise käigus biogaasi. Seni kasutati seda oma katlamaja kütmiseks. Et tekivad gaasi veelgi paremini ära kasutada, on plaanis ehitada koostootmisjaam. Lisaks sooja tootmisele saab siis metaanist hakata tootma ka elektrit. Nüüd uued mootorid annavad meile võimaluse toota rohkem soojust ja toota ka energiat, elektrienergiat, mida me saame kasutada siis oma protsessides. See tähendab seda, kui tekivad mingid suuremad, pikemad elektrikatkestused, siis me suudame ise toota endale energiat, et reopuhastusjaam toimiks edasi. Koostootmisjaam koosneb biogaasi puhastusest ning kahest Jenbacheri gaasimootorist. Jaam rajatakse eelkõige vajadusest uuendada ka Paljassaare reoveepuhastusjaama metaanitanke. See võimaldab tekivad gaasi kõige tõhusamalt ära kasutada. Et metaantank on siis selline suur reservaar. Meil on neid kaks, kuhu siis me pumpame reovesetted. Selleks, et tekiks gaasi, siis reovesette peaks olema seal metaantangis umbes paar nädalat ja kindla temperatuuri juures, mis siis on siis 37 graadi. Ja selleks, et see kärimine seal toimuks paremini ja gaasi tekiks, siis on vaja seda muda või siis seda setet seal segada. Et kui nüüd me rekonstrueerime oma tanke, siis me teeme nüüd vahti, tühendame, asendame seal seadmid, ehk siis need mikserid, mis liigutavad setet seal sees. Tänu koostootmisjaamale väheneb reoveepuhastusjaama ja pumpla elektriarve aastas ligi poole võrra. Reovees toodetud biogaas katab kuni 70% tänasest keskmisest elektritarbimisest aastas. Kogu jaamas toodetud elektrit ja sooja hakkab Paljassaare reoveejaam ise kasutama. Tootmine käivitub eeldatavalt selle aasta lõpus.
Tallinn on sel aastal Euroopa roheline pealinn ja täna saate näha ka uhi uut maskotti Kimmut. Kimmu mõtles välja ja joonistas 12-aastane Moona Vilms Nõmme gümnaasiumist. Euroopa rohelise pealinna maskoti joonistusvõistluse võitnud Tallinna Nõmme gümnaasiumi õpilane Moona Vilms plaanis enne oma tegelasele nimeks panna Kalle, kuid see meenutas liiga palju inimest. Kes see tegelane on? Ta nimi on Kimmu ja ta on natuke nagu sibula moodi, aga ta kasvas mullast, et tulla aidata inimesi selle rohelise linna pool ja inimesi rohkem rohelise pool elama panna. Kimmu loomise juures aitas Moonat ka tema kunstiõpetaja, kelle soovituste järgi pani Moona näiteks Kimmule putukad peapaelale. Klassile anti idee, me arutasime läbi, mida see roheline pealinn võiks tähendada, mis võiks seda sümboliseerida. Ja siis laste fantaasia läks lendu. Rohelise pealinna maskotti joonistusvõistlusele saadeti laste poolt kokku ligi 800 ideekavandit vägagi eriilmeliste elukate ja tegelastega. Neist parimates saame rohelise pealinna aastal ka eraldi näitust näha. See, et nii palju lapsi osalesid seal konkursil, tähendab seda, et see mõte, see idee, selle rohe pealinna kontseptsioon on juba lastele juba nii südame lähedane, et siis meie täiskasvanud peaksime võtma eeskuju. Seda, et meie lapsed hoolivad tõesti looduses, kinnitab ka Moona, kelle meelest on kõige suurem keskkonnaprobleem prügi. Näiteks üks päev, paar päev tagasi minu maja ees oli mingi täiesti suvaline pudel. Ma lihtsalt võtsin selle üles ja läksin kas või tuppa ja viskasin prügikastse, sest see ei ole ilus, kui midagi, mis loodus ära ei lagune, on looduses. Rohelise pealinna värske maskott Kimmu äratatakse nii-öelda ellu kevadeks. Riigi ilmateenistuse andmetel on neljapäeval lume ja lörtsi sajun ilm ning sooja tuleb kuni 4 graadi. Kolmapäeval vastu neljapäeva on pilves ilm, sajab lund ja lörtsi võib tuisata. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 1 graadini. Hommikul on pilves ilm, sajab lund ja lörtsi tuiskab. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 1 graadini. Neljapäeva päeval pilves selgimistega ilm, enne lõunal sajab lund ja lörtsi ning tuiskab. Õhutemperatuur on 0 plus 1 graadini. Neljapäeval vastu reedet pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur langeb hommikuks -3, teed muutuvad libedaks. Reede päeval pilves selgimistega sajuta ilm, õhutemperatuur on 0 kuni -2 graadini. Reedel vastu laupäeva on pilves selgimistega sajuta ilm, õhutemperatuur -4 kuni -6 graadini. Laupäeva päeval pilves selgimistega sajuta ilm. Õhutemperatuur on päeval -1 kuni -3 graadini. Head sõbrad, see oli kolmapäev, 18. jaanuar Tallinna uudistes. Kõik meie lood on nähtavad ka kodulehel pealinn.ee. Kirjutage meile ikka oma muredest ja rõõmudest aadressile tallinnuudised@pealinn.ee. Kohtumiseni homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!